cardom kadok ave carbeng long rap pan sedame nelina tun pan kachesonga cardom pajolo cardom la non neling no kitartan a photo lang na tum prohe kha carbeng long autonomous council KAAC election ing hoi plikap rapli dopo labang suang bong pen ilitum kimatha yibangke penang ana tumangke chehok piklu carbeng long ta ing hoi plikap rapli mate MEC bang plikap rapli dopo alam ke chehok me pik mate chehok jawji kamatha parsik dam nei bangke la hello je la sit ing kora pli ang bong pen bangke kiche ke be tum phan sit kep bagi pijat po da carbeng long along sit kep bange kiche ke be ha pijat po la ke sit from kep rapli bangke carbia tum tu long po pusi la BJP tum bangke patumi himanto bisrama kebang hot pangdakang lo athe ibe tum along relong ke dake 60 area dak mangai ke che ke betum dak election nang ke thur dunia ronave voters nang ke jok dunia ronave lawang so alam ke jok ta chini pame tang te kopia posila tum phan mang ke sit cap bang ke open for or ke pit nang la itu mun sidam nei la si jong se carbeng long ara tum nang le tum 10 sit open for or ke che ke betum phan MEC bang cap asit pinang ne pulote iltum carbeng long arat doan BJP aphan reject nangji BJP meeting adun diat nangji BJP aphan perem tat nai BJP aphan perem tat tikkel tum laklemun e posi itu kupilo ke nang langke itu elam me soiret elam me pura ta itu good e aposi ilitum carbeng long arat tu mangke la kiche ke betum han sit kep ka pe pilong le deji phan ke ilitum BJP phan election perem vek nangji ning chibi nai ka do ka ve carbeng long arat tame nang tum BJP long ki do tum BJP ITCL tum tame ning chibi nai ke che ke be tum phan jongsi sit kep pinang nei prote nang tum tame BJP phan ma ke vut jok jitan mo ki jok bang jok jitan non nang tum tangka maha jai ne pen nang tum BJP long dos ta chok tame mo nang tum la voters ke jok bang ke BJP han jok jitat no BJP han jok jedat voters jok jedat lo pulote la 10 seat open for or kiche ke betum khan ki pathik pi asit bangke pi jok plot pu e PSLC phanang tu pe hai non la so asit bangke cancel fit pu pachiroi phak pu la si kaddo kave carbeng lora tum sa ke matha nei bangke la hello athe non itu dak bang carbeng long along ma ke 60 area jok ta chini pame la dak bang khai te le sonang kitlo deni aron ave tok dak apis tame bang atum non carbeng long autonomous council long bang pli nang ludun elo bang pli nang ludun chok lu hala bang ka sit ave pin bang lu tame non bang ke la tum han kiche ke betu bang ke election ki thur ja sit ki thik pithu pulote la bang ke ile tum khai it mal long ri ki ver jang thek lu la bang ke in nang le tum ka ma tha bang ke sit kera pli long lok lu pusi che hok ta hai tame lak so ka che hok na tum ka che hok tame la nang tum han aliave la bang ke la bang so ka che hok la bang ke I khai pevir nang ba ka che hok pusi jom nang kok la si kado ka ve carbeng long ara tatum stame nang tum la bang so video kado ka ve long tame nang tum share tha pachini nang la bang so video hoi pen la nili ka explain alam la pen la bang so ning no ke tar tan a picture pen jong si ka buji thek tum phote pa buji nang jong si buji thek ke dat tum pulote la bang ke ile tum chini ne dalu aposi la non ke bang ji 2027 MBC election jong si BJP aphan nang tum vote ki jok lu pulote la bang ke nang tum 10 seat open for or ki che ke betu han pijat noi pu la ka che don ang theklo la pen jong si na tum BJP han perem nang vote jok nang nei pulote la bang ke nang tum 10 seat open for or ki che ke betu han ki pelong ka che don de ang theklo pusi ni la bang so video hoi pen nili nang chini lo kardom pan hela